mõistadistantsilt võitis hõbeda saavutasu aasta hiljem Kristiine staadis, kui toimusid Põhjamaade noorte meistrivõistlused. Eveli Saue võitis 2,5 kilomeetri vabatehnika distantsilt, toonaselt siis niinimetatud sprindidistantsilt Eestile pronksmedali. Ja aasta kaks aastat hiljem Süsla-Täkkis Otepäelt sirgunud suusasprinter Kauno Tõll võitis esimese murdmaasuusa alalt Eestile kuldmedali Põhjamaade noorte meistrivõistlustel. Toona siis Algo Kärts sprindidistantsil lõpetas viiendana ja Timo Simonlatse 10 kilomeetri vabatehnika distantsi samuti viies koht ette näidata. Ja aasta 2004, aasta hiljem siis Haanjas triumfeerisid Eesti murdmaasuusatajad, noh, kas just täielikult, aga kui suusasprindis Timo Simonlatse Põhjamaade noortemeister pronksmedal Martin Kaldveere ja teate meeskond koosseisus Timo Simonlatser Martin Kaldveer Ladislav Kosti tõid meile teate sõidus sellisel alal. Tere päevast, head televaatajad, tervitused kõikidele neile inimestele, kes hetkel meid postimees.ee vahendusel on jälgimas. Otsepilt Otepää Tehvandi suusastaadionilt on kõikidele vaatajatele postimehe kaudu vahendatav. Ja mõne aja pärast jätkame oma võistlustega, mis siin Otepääl üldse toimub. Põhjamaade noorte meistrivõistlused suusatamises, suusahüpetes ja kahevõistluses on käimas. Esimene väga tihe ja ränkraske võistluspäev hakkab meie kahevõistlejatele ka juba koitma. Ees on ootamas meid murdma distantsid. Noorematele vanuseklassile siis 5 kilomeetrit ja vanemale vanuseklassile 7,5 kilomeetrit. Nagu mainitud sai, siis tänane võistluspäev on meie võistlejatele väga tihe olnud ja hommikupoole toimusid siis ka kahevõistluse hüppevoor, vastavalt mille tulemustele täna ka siis murdmaadistantsidele minnakse ja loomulikult toimusid ka suusahüppe võistlused, kus ka kõik meie Eesti parimad noored asusid võistlustulle. Ja väga hea ongi öelda, et Eesti on ka juba esimesed medalid endale Põhjamaade noorte meistri võistlustelt võitnud. Nimelt nooremas vanuse grupis võitis siis Markus Alter Otepää Põhjakotkast Eestile kuldmedali. Teise koha saavutas Robert Lee Nõmme spordiklubist ja kolmas koht selles vanuseklassis läks siis meie lõunanaabrile lätlasele. Ja võistlustules olid ka vanemad vanuseklassid ja loomulikult tüdrukud. Meil oli täna lausa 11 tüdruket, kes starti läksid ja loomulikult meie tüdrukutel kahjuks ei õnnestunud kõige kõrgemate kohtade eest võidelda, aga Venemaa kaks sportlast Maria ja Lidia Jakovleva näitasid hüppemäe peal ülemvõimu ja võtsid kaksikvõidu. Maria Jakovleva hüppas siis suisa 91 meetrit, ainukene neiu, kes nii kaugele üldse oli suuteline hüppama. Lidia Jakovleva teine koht ja Jenni Raudenaho Soomest saavutas siis kolmanda koha ja parima eestlasena Triinu Hause Rosenberg 8. koht, Sandra Sillast 10. ja rohkem meie tüdrukuid täna stardis ei olnudki ja vaatame kiirelt ka vanema vanuseklassi spetsiaalhüpete tulemused. Seal võidutses siis norrakad Espen Jakobsen, kes täna hüppas vaieldamatult pikima õhulennu 101 meetrit, võitis siis esikoha. Teine koht Karl Henning Lippestad ja kolmas koht läks siis soomlasele Niko Löödeainane. Ja parima eestlasena Arti Aigro jäi ühe punktiga kolmandas kohast maha, nii et midagi pole teha ja tuleb ka ära öelda, et kaks võistlejat said seal ikkagi väga hea tuule ja seepärast hüpped kandusid ka sinna 101 meetri peale. Aga kuna kell on meil saamas juba 16.55 ja 5 minuti pärast on meie kahevõistluse murdmaadistants algamas, siis toimusid ka võistluseid meile väljaspool Eestit ja näiteks just mõni aeg tagasi lõppes Valdi Femmes Itaalias siis paarisprindi maailmakarika etappe.
mille võitis siis Norra esivõistkond. Saksamaa viimase vahetuse mees suutis ikkagi niivõrd head sporti näidata, et võttis Prantsusmaa ees teise koha. Prantsusmaa siis kolmas ja Austria neljas. Nii et kaotus Norrale oli siin 6,7 sekundit, et nemad võtsid selle võidu seal suhteliselt kindlalt ja meie kaks kahevõistlejat, Kail Piho ja Hann-Hendrik Piho, olid samuti stardis ja nendele märgiti protokollis siis 14. kohtaga. Nemad said juba ringiga sisse nii-öelda võitjatelt ja nende finisseerimist kahjuks ei näinudki. Ja loomulikult toimuvad ka siis Rumeenias Rasnovis juunioride maailmameistri võistlused ja meie nelik Andreas Ilves, Klaus-Mark Kolpakov, Ivo-Niklas Hermansson ja Kristjan Ilves tulid siis meeskondlikus võistluses eelviimasteks. Nii et viimasteks ei jäädud, aga eelviimaseks tuli ja loomulikult need televaatajad, kes ei ole nii-öelda viimaste tulemustega kursis, siis juunioride maailmameistri võistlustelt taaskord on siis kahe võistlejad tegelikkuses Eestile au ja sära toonud, sest et Kristjan Ilves suutis saavutada siis kahe võistluse sprindi võistlusel pronksmedali, kolmas koht. Nii et suurepärane, Kristjan tuleb sealt pronksmedaliga koju. Tõsi, kindlasti olid Kristjanil palju kõrgemad sihid seatud, et võtta just see kõige kirkam medal, aga nii kahjuks ei läinud. Aga usun, et kolmas koht ja pronksmedal on kindlasti väga hea kordaminek. Ja kuna meil on veel kaks minutit siin stardini, nagu juba näha, siis Murmusuda staadionil on siin meie võistlejad kenasti oma positsioonid sisse võtnud, siis lund Otepääl on väga palju. Usun, et parimad murdmarahad on siin Otepääl just ja seda looduslikku lund on siia väga palju viimaste päevadega juurde tulnud ja kui homme ka suusahüppemäe peal ülituse teeme, siis näeme, et ka meie suusahüppemägi on väga, väga heas korras. Siin pildis on Silver Eljand, siis taktikat paike panemas koos treeneri Raimo Pernaga, nii et nende hoolealune Markus Alter on ju noorema vanuseklassi ülekaalukas liider, kes täna murdmarajale esimesena on minemas. Nii et oleme siis stardi ootuses ja vaatame ja räägime kiirelt ka vahed ära. Markus Alter siis nooremas vanuseklassis on ülekaalukas liider, tema läheb murmarajale esimesena. Rinnanumbral 2 läheb starti Robert Lee, kaotab siis 2 minutit 28 sekundit Nõmme spordikloobi esindaja. Kolmandana stardib siis Markus Vinogradovs Lätist, kaotab 2 minutit 34 sekundit ja neljandana Robert Toompuu kaotab Nõmme spordiklubist kaotab 3 minutit ja 50 sekundit, nii et päris suured vahed on ja tundub, et esikohas siin täna ehk kahtlust ei tule, aga pigem just see, et kellele ja mis moodi jagatakse välja teine ja kolmas koht ja natukene eksootilist pilti ka siit Otepäält ikkagi, et väga harva näeme ikkagi mustanahalisi kahevõistlejad, nii et minul vähemalt on esmakordne kogemus ja tegelikkuses on ka seal teine vanusegrupp, kes siis sõidab kolm ringi 7,5 kilomeetrit koos siis startimas Markus Alteriga, need rajale ongi läinud, nii et number 11 Alexander Rössel Johnson on rajale läinud koos Markus Alteriga, näete, juba on 2-3 meetrit sisse sõitnud ja kaks vanuseklassi on meil hoopiski koos rajale lastud. Vanemas vanuseklubis järgmisena startib siis 30 sekundilise kaotusega Elva suusaklubist Risto Rautberg, rinnanumbrial 12 ja ongi rajale saanud. Ning nüüd läheb number 13 ja number 14 Rasmus Ähtava ja Otto Niitykoski Soomest, mõlemad kaotavad 34 sekundit. Ja näed, kahekesti nad koos ongi rajale läinud ja nüüd siis tulemas number 15 Ivan Konoplev Vene Föderatsioonist, tema kaotab siis Johnsonile 56 sekundit ja kui see aeg saab täis, siis on see
Konoplevka rajale minemas, igatahes siin siis praegu vaade liidritele, Johnson ees ja Alter tema taga kahekesti koos tandemina võetakse seda esimest tõusu siit suusastaadionilt ja näha on ka juba Risto Rautberg Elva suusaklubist, kes 30 sekundit kaotas siis Johnsonile ja tema silla taga Rasmus Ähtave ja Otto Niidukoski Soomest. Rajale on ka minemas siis jah, Ivan Konoplev, kes sai mainitud, Jesse Pääkonen Soomest, Kaspar Moen Flatla Norrast, tema kaotab 2 minutit 12 ja siis läheb ka veel Aleksander Sköglund rajale. Aga näete, esimene tõus ja siin praegu Alter liigub päris hästi ja Johnson ei tea, kas on endale algusega juba liiga teinud, aga igatahes Alterile laseb siin mööda, Alter läheb välimiselt rajalt, seda esimest tõusu jõuab siia tõusu tippu ja kõva tempot siin eriti peal ei paista olevat ja loomulikult ei ole mõtet ka veel kiirustama kusagile hakata ennast kinni sõitma. Siit tuleb number 16 Jesse Pääkonen Pujo suusaklubist Soomest ja näete ilusti jalat jalale tundub olevat hea sõidupois. Ja number 17, teda me pildis ei näe, Ivan Konoplev on siin minemas, võtab seda tõusu. No, teravamalt kindlasti kui liidrit selles pole kahtlustki, kui 2,5 minutit saab kohe sõidetud. Ja number 18, Aleksander Skoglund on norrakas rajale saanud ja siin näidatakse tema stiili näidat, kuidas mees on siis startist hirmsa hooga minema pannud ja seda vahet nüüd vähendama hakanud. Igatahes ei ole sellist informatsiooni, et teaks, et kui hästi keegi nendest noormeestest sõidab tegemist ikkagi noorte võistlejatega ja tulevikus ehk siis areenil tegijad, aga näete, norrakas liigub ikka väga hästi. Kaspar Moen Flatla number 17 jääb tolle kohe siin jalgu ja norrakas tuleb siin väga, väga ilusa tehnika ja väga jõuliste tõugetega. Ja nüüd siis pilt taaskord liidritele number 11 Johnson ees ja Alter tema taga. Nüüd tullakse, jõutakse siia tordikarbi juurde ja sõidetakse siis, tehakse tagant see hobuserauva käär sisse, kui ma ei eksi. Mina ise kõva suusamees ei ole ja juba koolis kartsin neid Otepää raskeid suusaradasid, et seepärast ei ole ka minule need eriti tuttavad, aga näeme, number 18, Skoglund on siin hästi pildis ja võtab juba Flatla siin kenasti kinni, nii et seda meest meil täna veel kindlasti näeme ja usun, et kaamera mehe tähelepanu pälvib. Ja vaatame edasi, usun, et nüüd on, peaks olema kõik võistlejad juba rajale lastud. Markus Vinogradovs Lätist on läinud ja Robert Tuompuu Nõmme spordiklubist ja kindlasti ka number 19 Maksim Ufimtsev Sankt Peterburi spordiklubist Vene Föderatsioonist ja Villi Laukonen Soomest. Ja siin ongi number 4 Robert Tuompuu Nõmme spordiklubist. Tema treener Juhan Lind ka siis kindlasti oma positsiooni juba sisse võtnud tõusude peal ja aitamas, aga Robert Tuompuu võttis väga rahulikult seal algus tehe, hakkanud kohe siin kiiresti sõitma, aga teadus, näete, Johnson on siin päris vahe sisse sõitnud juba Alteriga ja nüüd libisetakse juba siit tordikarbist tagasi siia staadioni poole, loomulikult seal on veel natukene tõus võtta ja oma jagu on veel maad tulla, aga Markus Alteril siis sõita 5 kilomeetrit ja Johnsonil 7,5, nii et nooremad sõidavad ühe ringi vähem kui vanem vanuse gruppi ja nüüd ootame siia Tehvandi suusastaadionile ja peaksid kohe nad siia ka jõudma ja laskuma, nii et ootame ja vaatame. Igatahes 5 minutit on juba sõidetud ja siin näitab veel kord seda norrakat ja siis kes siis on juba ühe koha nagu parandanud, aga tundub, et ei nii kõva sõit hetkel veel ei ole, et võiksin esimesi hakata ohustama. Ja number 16 Jesse Pääkonen tuleb ka sellelt tõusult tagasi. Nii et ega need Otepää rajad tegelikkuses kerged ei ole. Tõusumeetreid siin täna kokku on 70, nii et seda on oma jagu.
Ja pildis taaskord siis siin Tehvandi suusastaadionil ja ootame pikisilmi, kuna siis esimesed nii-öelda vanuseklassi liidrid meile siin tulemas on. Johnson on laskumas, Alter tuleb, aga number 13 Rasmus Ähtava on juba jõudnud nägemisulatusesse. Johnson tundub küll midagi ole teha, sõbrad on tagant tulemas. Ja see vahe ei ole kindlasti enam 30 sekundit, mis oli startis, nii et Johnson praegu on siis Tehvandi suusastaadionil võtmas seda sirget siin, sõidab, no liigutus ja on selline nagu on, et pühapäeval läheks sõidaks natukene ringi, aga midagi väga, väga ilusat siin ei paista olevat, aga ei saa öelda ka, et mees seisma praegu jääks, et kindlasti ega tal kõige kergem samm juba ei ole ja number 14, number 13 on siin number 15 ja number 12, nii et tegelikkuses ühe sirge peal ollakse juba, nii et vanemas vanuseklassis on muudatused kohe-kohe varsti positsioonidel tulemas ja Markus Alter ikkagi väga tublisti hoidmas oma liiderpositsiooni, 2 minutit 28 sekundit oli temal siis eduma lähima konkurendis, nii et ma usun, et saab täiesti rahulikult sõita, aga näete, Johnson kaotab siin iga tõukega ja number 14 Otto Niidykoski Soomest ja tema klubikaaslane siis Rasmus Ähtava on siis Johnsoni taga ja nüüd arutlevad, et no mis me siis nüüd teeme, et kas läheme sõidame mööda. No selge on see, et midagi ole teha, et mingil hetkel tuleb mööda minna, sest et ka Ivan Konoplev Venemaalt on tegelikkuses sellise passimise tulemusena jõudnud ju väga lähedale liidetele ja nüüd siis Niidykoski otsustab, et nii, tuleb minna, siin ei ole midagi teha ja tema järgi kohe ka Rasmus Ähtava, nii Johnson juba kolmandaks tõrjutud ja Konoplev usun ka, ega kaua ennast tagasi hoia ja hõivab ka selle kolmanda kohaga. Praegu hetkel siis neljakesti koos võistlejad on tulemas vanemas vanuseklassis. Meie ees siis Niidykoski, Ähtava, Johnson ja Konoplev. Nii et ei sõdeta hanerivis siin, vaid võetakse tõusupall ikkagi laiali ja vaatame. Igatahes liider on nüüd vahetunud. Tempot on hakanud tegema Rasmus Ähtava, Vuokati spordiklubist Markus Alter on siin kenasti tulemas, väsimust on, vaatab selja taha, Risto Raudberg seal, no vast päris juttu ei hakka ajama, aga Risto Raudberg ka kindlasti peaks nüüd natukene tugevamini sõitna, et mitte, et välja langida nii-öelda esikolmiku konkurentsist, aga siin on igatahes juba samm natukene virkamaks läinud, number 13, number 14, Ähtava ja Niidykoski ja Johnson ja siin on õhkõrn juba vahe juba sisse tekinud, no 2 meetrit, 2,5 meetrit, aga vaatame, mis see tõusu lõpus on siis, kui eriti raskeks läheb ja Konoplev on ka kohe Johnsoni selja taga, nii et oleks, et Konoplev ka nii kõva sõidumes, usun, et oleks juba Johnsonist mööda sõitnud, tuleb ka number 16 Jesse Pääkkonen ja kindlasti peaks tulema nüüd Skoglund, number 18 ja Risto Raudberg, Markus Alter taaskord pildis, Risto Raudberg hetkel siis hoidmas siis viiendat kohta, tundub nii, või oli kuues koht ja siit tuleb see norrakas, kes väga maruliselt alustas Flatlagan koos ja number 16 ja Jesse Pääkkonen on siit tulemas. Nii et kui Pääkkonen nüüd tuli peale Raudbergi täpselt, nii et Raudbergile kindlasti see kõva konkurent on, Pääkkonen sõidab täitsa hästi. Ja varsti saab ka 10 minutit juba sõidetud ja eks me varsti jõuame pildile ka siis tordikarbi juurde, kus meil võistlejad taaskord tulemas ja näeme, et millised need seisud ja positsioonid seal on hetkel, kui siis Skoglund ja Flatla on kahekesti koos tulemas, nii et ei, liigub hästi, norrakas midagi pole öelda, tuleb number 14, Niidykoski ja Rasmus Ähtava on siis natukene eest ära liikunud. Tõusu peale ei oska seda veel öelda, igades Konoplev on Johnsonist mööda sõitnud ja 2 soomlast on seda sõitu praegu hetkel siin dikteerimas, noh selline 5-meetrine vahe on siis on venemaalane Konoplev ja siis Johnson. Nii et Johnson samuti siis Norrast, nii et vaatame, kes siit
veel on tulemas nii Raudberg tuleb siit. Raudberg hetkel on siis Risto Raudberg on viiendal kohal. Siit tuleb Markus Alter. Markus Alter hoiab hetkel kindlalt oma liidripositsiooni ja temale on see ju teine ring, nii et viimane ring temale käimas. Seda tõusu on veel kindlasti siin võtta. Aga teda ju keegi ei ohusta ja usun, et sa juba sõidu alguses sai väga kindlalt ennast tunda ja raja peale minna. Igatahes siit läheb nüüd mööda meil Jesse Pääkkonen, soomlane. Ja nüüd tulevad siis liidrid, ja täpselt nii, Niidukoski ja Ähtava kahekesti. Ja nüüd see vahe on veel suurenenud. Vähemalt siin laskumisel Konoplev. Tundub ka, et jalg on ikka laktaati täis ja vähe paksemaks ainult komba on õnneks järgi annud ja Johnson ei suudagi enam laskumisasendit sisse võtta, et sellise pakuga enam ja kükki ei lase ja jalg oli täitsa sirge, nii et Johnson tundub, et on täiesti läbi ja nüüd tuleb Alter. Loomulikult Markus Alter, Otepää põhjakotka võistleja, kohalik mees, kellele need rajad on kõige tuttavamad ja Markus Alter täna on ka juba ühe tiitli võitnud ja tulnud siis noorte, põhjamaade noorte meistriks suusahüpetes oma vanuseklassis, nii et üks tiitel on ja teise poole täna rühkimas on nii, et suurepärane töö Markus Alter hetkel palju pole enam sõita. Ja Risto Raudberg läks siit läbi ja siis loomulikult ka Jesse Pääkkonen on nüüd tulemas. Nii et esiotsas hetkel seisud sellised ja vaatame võistlejad. See on see, kui hakatakse Tehvandi suusastaadionile laskuma. Siin siis on Ähtava ja Niidukoski tulemas. Number 14 Niidukoski on siis hetkel juhtimas. Ähtava tema taga. Teine ring saab sõidetud 5 kilometrit, kahekesti koos on tulemas. Ja Konoplev siis kolmandal kohal ja norrakas Johnson siis on juba päris kaugele juba tundub, et maha jäänud, nii et laskutakse siin suusastaadionile. Tundub, et noormehed on samad määrded alla saanud, et ei tõmmanud järgi ja ei libisenud eest ära. Aga otsustavad hetked, kindlasti otsustav ring algamas sellele vanuse klassil, nii et kolmas ja otsustav ring 2,5 kilomeetrit on tulemas. No, Riistal on nägu sama punane nagu kaalikal, kui maasest välja tõmbad, aga üks ring tuleb siin veel ära kesta, midagi pole teha raske on, ei ole kerge siin Otepääle sõita. Ja siis Niidukoski ja Ähtava kahekesti koos minemas viimasele ringile esimesel ja teisel kohal. Ja vaatame, kes siia veel laskumas on. See on siis Jesse Pääkkonen peaks olema, kes hetkel on kuuendale positsioonil. Aga kas nüüd näeme ka Markus Alteri finissit. Markus Alter peaks jõudma kohe finississe. Temal saab 5 kilomeetrit sõidetud, kui hetkel ja Niidukoski ja Ähtava meie ees on. Ja siin on Jesse Pääkkonen. Ja ootame, kindlasti nüüd pöidlate pihku, et Markus kenasti finississe jõuaks ja Markus Alter on tulemas finississe. Suurepärane töö Markus Alteril täna 100 meetrit jääb veel sõita suusahüppemäe peal, suutis näidata oma vanuseklassis pikimat õhulendu, suutis endale hüppata sisse väga soliidse edu ja nüüd teie ees daamide härrad, Otepää põhjakotkas esindav Markus Alter on tulnud kahe võistluses Põhjamaade noorte meistriks. Palju õnne Markusele ja tema treenerile Silver Eljandile, isa Markus Alteril ka kohe vastu võtmas ja jope peale, nii et tubli töö, kaks võitu on täna käes, aga homme on ka veel võistluspäev, nii et vaatame. Siit on meile medal sisse tulnud suurepärane, läheb meie eest läbi number 15 Ivan Konoplev ja näete, Johnson on juba päris kaugele jäänud. Aga ei ole veel kõige hullem samme, ega tähes Niidukoski ja Ähtava on kahekesti nüüd seda tõusu siin võtmas. Noh, neid tõuse tuleb veel vähemalt kaks tükki, aga see ilmselt nendest üks raskem ja nüüd tundub, kas
soomlased hakkavad siis oma vahel maid jagama teistest konkurentidest, ollakse juba ees ja nüüd ründab number 14 Otto Nyytykoski kiirendas siin tõusu lõpul ja vaatame, ei ähtava ei läinud järgi või polnud seda käiku kusagilt võtta, Konoplev igates kaugelt nägi selle ära, proovib ka kiiremini siin liigutada, aga noh, eks see samm ole ka selline nagu täpselt samasugune kui Karu ärkab talvevanest üles ja hakkab mööda metsaaluseid ringi luusima. Nii et vaatame, norrakas on tulemas number 11, Johnson. Johnson siis võtab ka siin tõusu, ei ole temal ka kerge, midagi teha pole. Johnson hetkel hoidmas siis neljandat kohta liideripositsioonilt on ta siis langenud ja tundub, et ega sealt enam midagi head ei tule, aga number 19, Maksim Ufimsev Venemalt ka sõidab täitsa ja liigub siin päris tublisti. Ja vaatame, number 12, Risto Raudberg on siin tõusu lõpus ja juba ja täpselt Jesse Pääkkonen liigub otsustavamalt, liigub paremini, teravavalt ja tundub, et Raudbergil hakkab järgi jõudma, aga number 18, Skoglund on nüüd vahepeal kõva tööd teinud ja vaatame, mis siin nüüd juhtum hakkab, igatahes näete, Toompuu võtab kõrvale ära, kui number 14, Nyytykoski tuleb, võtab seda tõusu ja milline vahe on sisse sõidetud. Nyytykoski on teinud nüüd sellel rajaosal, mida meil pildis ei ole, on teinud suurepärast tööd praegu siit tordikarbi juurest mööda minemas ja Toompuu on vesinud, midagi pole teha. No loodame, et on ikkagi neid, kes Robertile kaas elavad ja tuleb number 13 Rasmus Ähtava Soomest ja Konoplev ei ole veel alla andnud, temal on kolmas koht, tundub olevat päris kindel, aga vaatame, kas noormehel on jaksu ka siis Ähtavat kinni püüda igatahes. Siin võib kõike veel juhtuda, tõusud on tulemas, ära kukkumised, laskumised, nii et siin on kõik variandid veel võimalikud, aga igatahes päris muljetavaldav minek siin Otto Nyytykoski poolt oli ja suutis tegelikkuses ikkagi hirmkõva vahe sisse sõita ja näete, Johnson tuleb, põline norrakas tulemas siis neljandal kohal siin tordikarbi tõusust üles ja ootame siis ka teisi võistlejaid siia tordikarbi juurde, kes meil on tulemas, Risto Raudberg, Jesse Pääkkonen on tema taga ja Skoglund siis ja tõusu all. Nii et tundub küll, et kui Ristol siin mingit käiku varuks ei ole, siis tundub, et siin Jesse Pääkkonen neelab talla ja ei välista ka, et number 17, number 18 Kaspar Moen-Flatle ja Aleksander Skoglund Norrast, nii et nemad on ka päris head sõitu tegemas ja täna norrakad ka võitsid ju Valdi Femmes paarisprindis näitasid väga head minekud, nii et norrakad on ju tugavad suusatajad teema seda murdma suusatamise maailmakarika etappidelt samamoodi kahevõistlusest ja suusaladel väga tugevad. Ja Konoplev laskub siin Robert Toompuu Nõmme spordiklubist samuti ja ega ei olegi näinud, kas Markus Vinogradovs on suutnud oma positsiooni hoida või Toompuu on temast mööda sõitnud, nii et eks see lõpus selgub. Aga varsti saab juba 20 minutit sõidetud ja näete, number 4 Otto Nyytykoski on nüüd Tehvandi suusastaadioni poole tulemas. Enam ei ole palju jäänud ja enam ei pea vaatama ka üle õla, et kas mini konkurent on tulemas. Tulemas on, aga väga kaugelt, nii et Nyytykoski on täna teinud tegelikkuses väga head sõitu ja tuletame meelde, et tema kaotus liider startis oli 34 sekundit. Nii et Otto Nyytykoski on laskumas Tehvandi suusastaadionile ja võib oma võidus täna täielikult kindel olla. Suusa hüppemäe peal neljas ja nüüd siis murdmarajal suutis niivõrd head sõidunelda ja nüüd tuleb ka number 13 Rasmus Ähtava, samuti Soome noor kahevõistleja ja kui Nyytykoski saab kohe-kohe varsti keerata ka finissi sirgele ja kui temal jääb sõita siis 100 meetrit, siis Ähtava alles laskub ja nüüd teie ees ongi tänane võitja Põhjamaade noorte meister vanemas vanusegrupis siis Otto Nyytykoski Soomest. Nii et suurepärane, palju õnne soomlastele, ka neile on siit medal tulnud ja
loomulikult soomlased võivad täna väga õnnelikud olla, sest et kaksikvõit on täna Soome meie põhjanaabritele minemas, nii et tuleb number 13 Rasmus Ähtava, temal jääb veel 100 meetrit sõita ja näeme ka kaugemal siis Ivan Konoplev Venemalt. Nii et teine koht Rasmus Ähtava Soomest, palju õnne Rasmusele ja palju õnne kõikidele soomlastele. Soome võtab siit kahe võistluses kaksikvõidu ja kolmandale kohale ja pronksmedali teenib täna siis Ivan Konoplev Vene Föderatsioonist, kes ka nüüd kohe-kohe ületab finissijoone ja võiks olla kindlasti rahul, et kindlasti võibolla ei saa rahul olla suusahüppe mäe peal tehtud sooritustega, aga igatahes sõit oli päris hea ja Johnsonit veel ei paista. Johnson peaks ka kohe jõudma ja Johnson ongi ületanud finissijoone ja Johnsonile neljas koht, viies koht Risto Raudberg, suurepärane, kuues koht Jesse Pääkkonen, seitsmes koht Kaspar Moen Flatla ja number 18 Aleksander Skoglund tundub, et pidi siin alla vanduma ikkagi Flatlale ja jõuab finississe ka, kui ma ei eksi, siis oli see Robert Toombu. Aga milline järjestus seal Robert Lee Nõmme spordiklubist, usun, et siin ei ole kahtlus, Robert Lee võttis teise koha, aga Markus Vinogradovs temaga on juba suurem küsimärk. Markus Vinogradovsi teame, vähemalt mina tean teda, kui ta noorte karikasarja etappidel kaasa tegi siis ühel Võru etappil. Ma ei mäleta, seal oli vast oma viis ringi sõita ja neljas ring tal sai läbi, aga ta oli sassi läinud selle lugemisega, arvas, et on viimane ring ja oida finissi sirgel siis pani kõik maksimumi endast välja, kukkus peale finissi on pikali ja siis tuleb see julm kohtunik, kes vaatab, et üks ring on veel sõita, ajas selle Markus Vinogradovsi ülesse ja noh, ütleme nii, et see ei olnud kõige meeldivam uudis temale, kui pidi jälle ühe kilomeetri sõitma, nii et sellest taas saadik vähemalt mina tean, et Markus ei väga kõva sõidupoiss ei ole, aga Maksim Ufimsevit näidatakse siin meile ja kas on tulemas ka Vili Laukanen siia murmasu siia staadionile, see on nüüd Maksim Ufimsev Venemaalt. Ja jõuab siis Ufimsev kenasti staadionile, kiiret enam kusagile ei ole. Ja see peaks olema siis 9. koht. 9. koht ja Vili Laukanen on ka tulemas. Nii et Ufimsev lõpetab tänase võistluse 9. kohaga ja number 20 Vili Laukanen Kovala suusaklubis Soomest võtab siin täna siis 10. koha. Nii et selles vanemas vanuseklassis peaksid kõik olema nüüd kohe finisseerinud. Ufimsev tuleb üle finissijoone ja kohe ka Laukanen. 24 minutit on täis tiksunud stardist. Laukanen lõpetab ja kas meil on veel mõni võistleja rajal, seda ei oskagi hetkel öelda. Aga vanematest poistest siis esikoht Otto Niidekoski, teine koht Rasmus Ähtava, kolmas koht Ivan Konoplev. Ja noh, väsinud ollakse Laukanen ka ikka pikali maas ja ega kerge ei ole, aga igatahes esimene võistluspäev kahe võistlejatel on üle elatud ja hetkel ei ole näha, et siin rohkem võistlejaid oleks tulemas. Pilti küll pakutakse, kas kõselt keegi tulemas on. Tundub, et ei ole, et kas kõik võistlejad ongi siis juba finississe jõudnud, aga no võib öelda, et oli ikkagi päris põnev võistlus, et kõigi nooremas vanuseklassis oli esikoht juba Markus Alteril
juba kindel enam-vähem, siis vanemas vanuseklassis kindlasti oli päris palju põnevust, nii et kohad vahetusid ja pinget ja võistlusmomenti igatahes meie sportlased pakkusid. Ja loomulikult võistluseid, pinget, momente pakuvad ka järgmised päevad, sest et kutsun kõiki televaatajad homme kas siia Tehvandi suusahüppemäe peale kella 10 suusahüppe võistlust vaatama. Kell 10 hakkab meil tegelikkuses kahe võistluse meeskondlik hüppevoor ja siis kell 11.30 alustame juba suusahüppete meeskondliku hüppevooruga. Need pool tundi varem hakkavad proovivoorud, aga homme suusahüppemäe peal on taaskord meie omad startis ja võisteldakse omavahel siis meeskondlikult. Postimees.ee Postimees teeb ka sealt otse ülekande, nii et homme on võimalik ka Postimehe vahendusel otse pilti jälgida ja vaadata, kuidas siis suusahüppemäe peal homme asjad käivad. Igatahes tänane võistluspäev oli seal ikkagi väga põnev, väga kõrgetasemeline, igatahes väga paljud võistlejad suutsid 90 meetri joone alistada, nii et siin siis veel kord tänane esikolmik võitja siis number 14 Otto Nüüdekoski, teine koht Rasmus Ähtava ja kolmas koht number 15 Ivan Konoplev Venemalt ja siin siis veel mõningate kaadrid tänasest võistluspäevast ja tuletame meelde, et Markus Alter võitis siis esikoha nooremas vanuseklassis ja suurepärane etteaste, nii et medalid on meil siit kätte saadud ja kindlasti kutsun kõiki televaatajad kodus homme siis vaatame, aga Postimehe vahetusel siis otsepilti või ei ole ka usun väga raske siia Otepääle kohale sõita, nautida ilusat talveilma, saada osa ilusest Otepää loodusest, nii et lund on meil siin palju, tegevusi leiab igasuguseid alates Otepää kisklinnas olevast tuubimäest kuni murmu suusatamiseni saunadeni välja, nii et kindlasti olete terve peredega siia Otepääle meile kaasa elama oodatud. Aga mina omalt poolt tänan ja usun, et televaatajad said ka väga hea emotsiooni osaliseks ja loodetavasti toob homne päev ka meie Eesti noorsportlastele siis medalite lisa. Nii et olge ikka sportlikud ja ilusat õhtu jätku!